Үтүө күнүнэн куораттааҕы Белинскэй аатынан киин библиотека үлэһиттэрэ уонна ааҕааччылара. Мин Кирилл Михайлович Семенов диэн Саха академическай театрын Былатыан Ойуунускай аатынан театрын артыыһа буолабын. Театрга үлэлээбитим 40 тахса сыл буолла. Бу Пьеса тылбаастара диэн сахалыы тыыннаммыт пьесалар диэн бу маҥнайгы кинигэм буолар олохпор. Ол буоллаҕына омук, нуучча классиктарын билиҥҥи драматурдар пьесаларын нууччалыы тылтан сахалыы тылбаастааһын буолар. Аты бу мин театрга үлэлиирим быһыытынан, артыыс буоларым быһыытынан биһиэхэ драма жанра, пьеса, сахалыы пьесалар кэнники кэмҥэ уох буолан киирэн бардылар. Ити арааһа сүүрбэччэ, сүүрбэттэн тахса сылтан ыла Сахалыы пьеса суруллубат буолла быһыылаах. Урукку драматурдар, классиктар айымньыларын туруора сатаан баран, Семен Ермолаевы туруора сатаан баран, кинилэр Семен Ермолаев билигин олох да кэлин улаханнык уруйбат да буолла быһыылаах. Кэлин уонна Баһылай Харысхал биһини кытта үлэлээн элбэх пьесалары туруортаабыта. Уонна биир да пьеса суох буолан хаалбыта. Ол онтон сылтаан чэ бу бастаан сакаас быһыытынан нууччалыы пьесалартан омук классиктарыттан саҕалаан дьэ тылбаастаан холонон көрбүтүм. Онтон син табыллан барбыта быһыылаах. Ол кэнниттэн дьэ ол курдук сакааһынан үлэлээн киирэн барбытым. Ол курдук бэйэм театрым, маннааҕы Чуус театра, Ньурба театрдара сакаастаан элбэх пьесалары тылбаастаппыттара. Туттан тахса пьеса буолла быһыылаах. Манна бу кинигэҕэ 12 киирдэ. Өссө да үс, икки манна кинигэ буолар. Тылбаастар өссө да бааллар. Ити эппитим курдук биһиэхэ репертуар суох буолуута бу маннык үлэлииргэ күһэйбитэ диэххэ наадалаах. Ото бэйэм ити тылбааска бастаан холонуум диэн биэс сааспар юбилейдыырбар пьесалартан маннык кылгас быһа тардыылары талан боруобалаан Шекспиртэн онтон мантан чэ барыларыттан боруобалааммын тылбаастаан көрбүтүм бэйэм бэйэбэр. Ол онно хайда эрэ табыллан диэххэ дуу. Онтон кынаттанаммын дьэ үлэлээн киирэн барбытым. Уопсайынан оскуолаҕа бу миигин саха тылыгар үөрэппит учууталларым үчүгэйдик үөрэппиттэр диэммин билигин кинилэргэ үрдээх махталлаахпын. Саха тылын таптыырга, саха тылын өйдүүргэ, саха тылын хайдах туһанарга, саха тылын быраабылатын орфографиятын үчүгэйдик үөрэппиттэр эбит. Онон билигин холобура этэргэ дылы үрдүк үөрэхтээх саха тылын исписэлиистэрин кытта тон раа-бараа да буолуоххун сөп курдук диэн киһиргии былаан эттэхпинэ сананабын. Билигин билиҥҥи туругунан саха тылын өйдүүрбүнэн, билэрбинэн, туттарбынан. Бу билиҥҥи кэминэн диэн этэбин. Чэ уонна оттон бу кинигэм бастакы кинигэм үлэм буолла. Маны таһаарарбар биһиэхэ литература салаатыгар үлэлиир Надежда Осиповна уонна норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлиир Алексей Константинович кинилэр өссө өйөөн убаан диэххэ уонна кинилэр тыл көтөҕөн кинилэр миигин сахсыйаннар бу кинигэни таһаардылар. Бу кинигэни буоллаҕына норуот театрын режиссердара бэйэлэрэ бэйэлэрэ бэйэлэрин үптэринэн бэйэлэрэ кыттыһан 200 тыһыынча кэриҥэни буланнар таһаартардылар. Онон бу кинигэ бэйэтэ ахсаана аҕыйах, 120 эрэ экземпляр тахсыбыта. Ону ол норуот театрдарыгар барбыта. Кинилэргэ эмиэ репертуар дьыалата үрдээх кытаанах, репертуар олус наадалаах. Кинилэр онон утата сылдьаллар. Ол иһин этэргэ дылы били ыксааннар да таһаардылар. Онон була мин кинилэргэ да улахан махталлаахпын. Үтүө күнү күндү библиотека ааҕааччылара. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Кирилл Михайлович Семенов кэнники тылбаасчыт быһыытынан театральнай эйгэҕэ киэҥник билиннэ. Кини саха дьонугар ити саха радиотын нөҥүө литературнай чаас, литературнай ааҕыылар, общественнай кэрэспэндиэннэрэ буолан кини куолаһын, кини Саха сирин олохтоохторо бары билэллэр. Онтон Саха театрыгар оонньуурун үрдээҕин көрөн сүрдээҕин сөбүлээн көрөллөр эмиэ. Онтон бу тылбаасчыт быһыытынан бу кэнники уонча сылга олох хотуулаахтык үлэлээтэ. Ол түмүгэр бу сахалыы тыыннаммыт пьесалар диэн бастакы кинигэтэ күн сирин көрбүтүн биһи Саха театрыгар сүрэхтээбиппит. Бу кинигэҕэ 12 пьеса киирдэ, онтон киниэхэ өссө отучча пьесалардаах. Ол пьесалара өссө даҕаны тахсыахтарын баҕарабыт. Бу кинигэ уратыта диэн бу манна аан дойдуга киэҥник биллибит классика уонна нуучча омук дойдуларын уонна нуучча суруйааччыларын айымньылара үксүлэрэ бааллар. Бу манна көрдөхпүтүнэ буоллаҕынан биһи бары билэр пьесалар холобур Этиҥнээх Ардах Островскай, Сатабыллаах саһыл саҕалаах диэн Гоголь ревизора, Чехов, Таай Баанньата, Кус көҥүлэ Диван-Пилов, Тиһэх төгүл, Задорнов, Тиит, Андроник диэнин Тиит диэн аатынан Шекспир диэнэ иччитэх диэ Гарсия Лорка уонна онно элбэхтэр. Бу биһи театрбытыгар бу балартан уонча спектакль турбута. Уонна Кирилл Михайлович режиссердар ханныгы туруоруохтарын баҕаралларынан көрөн ити аныгы ньыманнан тутатынан дьэ туруоруохпутун баҕарабыт диэтэ даҕаны тылбаастыыр уратылаах. Онон бу кинигэ атын омук айымньылара хайдах сахалыы тыыннаммытын көрөргө, ааҕарга наһаа үчүгэй. Онон мин библиотека библиотека аһадьааччылар манна кэлэннэр бу кинигэни билсиэхтэрэ диибин. Манна Кирилл Михайлович наһаа үчүгэй сахалыы тылы дьэ булан, онно наһаа дьоҕурдаах сыанаттан киһи аҥарарынан хайдах иһиллэрин, кыраһыабайын, сөптөөҕүн наардаан наһаа үчүгэйдик киллэрбит. Онон бу кинигэ тыллара наһаа минньигэстэр. Түмүгүнэн буолуохтун. Бу главный книга кыратык историятын кэпсиэмнэхэ мин көрбүтүм. Балаҕан ыйыгар сурук туппутум министерствоттан онно оллаана Кирилл Михайлович министр аатыгар сурук суруйбута обращениетын наһаа үчүгэй материаллаахпын диэн онно оллаана кинигэ таһаарыахпын диэн үчүгэй аайы 12 тылбаастаммыт пьесалар баар этилэр онно оллаанан биллэн турар хайа баар театр репертуар театр булбат онно буолла биир саха сирин үрдүнэн саха буоламмыт хайаан даҕаны саха литературатыгар да буоллар тылбаастаммыта туохха айымньыга туруордахпытына бэйэбит культурабытын сайыннарар туһугар хаарын материалы куоттарбакка диэн буоллаҕына киһи буоллаҕына народный театр режиссердары тахсыбыппыт ону буоллаҕына бэйэбит күүспүтүнэн көмөлөөн чахчы барахсан күүс көмө буолан маннык кинигэни таһаарыахха диэн тут бэйэбитигэр наада да буолларбыт аныскыда режиссердарга театр сайдыытыгар улахан күүс көмө буолуо диэн сөбүлэһэн туран Күрбэ алта режиссер өйөөбүтэ оннуттан биллэн турар республикаҕа норуот айымньыта генеральный директора Сергей Степанович Семенов бу кинигэ аҥаарын спонсордаан эмиэ оннук буолан кыттыһан бу кинигэни таһаарбыт диэххэ. Оттон дьиҥинэн самый главный проблема репертуар этэ диэххэ, ону буоллаҕына бу репертуар бар буолан бу биһиги главный проблемабытын кэлин 4-5 сылга баһарбыт диэхпин баҕарабын. Ну, биллэн турар, бачча үчүгэй киһи баарыгар Кирилл Михайловичка улахан махталбытын тириэрдэбит. Арбын театрдартан да норуот Саха сирэ уопсайынан олус театральнай республика. Биһиэхэ наһаа элбэх талааннаах режиссердар бааллар. Онон бу кинигэ хабаар пьесалар ханнык баҕарар били 35 улууспут народнай театрдарынан уонна 10 профессиональнай театрдарга туруохтарын сөп. Онон Кирилл Михайловичка улахан махталбытын тиэрдэбит. 2019 сылтан ыла Саха театра уонна Белинскэй аатынан библиотека ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Ол курдук биһиги 19 сылга Аах көр диэн социальнай эйгэҕэ аналлаах аҕа саастаах артыыстары бу көрөөччүлэргэ, ааҕааччыларга манна аҕаламмыт көрсүһүннэрэн наһаа үчүгэй бырайыагы тэрийбиппит. Онно артыыстарбыт даҕаны, истээччилэрбит даҕаны наһаа улахан дуоһуйууну ылбыттарыттан биһи наһаа үөрэбит. Онтон ити пандемия кэмигэр Zoom нөҥүө ааҕар артыыс диэн наһаа үчүгэй бырайыагы тэрийэммит ыыппыппыт. Ону барытын бу театртан Екатерина Васильевна салайан биһигини үлэлэттэ. Ону улаханнык махтанабыт. Ити, ити, ити проекка эдэр артыыстар орто көлүөнэ артыыстар кыттыыны ылбыттара уонна эмиэ бэйэлэригэр улахан опыты иҥэрдилэр. Көрөөччүгэ тахсыыга уонна театрдарын кэпсииллэригэр бэйэлэрэ ааҕааччылардыын алтыһаллара наһаа үчүгэй.